club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La primera regla del club jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club es no trabajar. La
primera regla del club, jamás pelearse por ella. la primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club Es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club Es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club Es no trabajar. La primera regla del club Jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club Es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club Es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club Es no trabajar. La primera regla del club Jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club Es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club Es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club Es no trabajar. La primera regla del club Jamás pelearse por ella. La primera regla del club de lucha es no hablar jamás del club de lucha. La primera regla del proyecto Chango es no trabajar, no trabajar. La primera regla del club Es no pelearse jamás por ella. La primera regla del club Es no preguntar, no preguntar. La primera regla del club Es no trabajar. La primera regla del club Jamás pelearse por ella.